Ini adalah anjing pitbull, ras anjing yang paling kontroversi dan sering dicap buruk. Tapi tahukah kamu bahwa pitbull sebenarnya salah satu anjing yang paling setia di dunia? Jangan percaya stereotip. Di balik tubuh berotot dan rahang kuat, pitbull adalah anjing penyayang yang penuh kasih sayang. Mereka akan melakukan apapun untuk melindungi keluarganya. Namun, jangan salah. Mereka butuh pelatihan yang tepat dan pemilik yang bertanggung jawab. Tanpa itu, mereka bisa jadi sulit diatur dan sangat agresif. Pitbull bukan tentang ganas atau tidak, tapi tentang bagaimana kamu merawat dan melatih mereka. Jadi, masih takut sama pitbull atau justru mulai jatuh cinta?